Vahel juhtub ikka, et peab otse töölt peole minema ja siis avastad kogemata, et näe meik ei tegemata, aga sellest ei tasu end üldse heidutada lasta, sest väga iluse meigi saab teha ka asjadega, mis on kontoris juba olemas. Kui värvi pliiatsid panna kuuma vee sisse, muutuvad nad meigi pliiatsiteks. No esimese asjana tuleb kindlasti panna endale põsepuna natuke, aga kuna põsepuna mul ei ole, siis ma võtan lihtsalt punase pliiatsi. No! Ja niimoodi natuke hajutad. See ei tööta ju üldse. Aga proovime siis silmapliiatsina, sest ka silmapliiatsina pidi see töötama. Ja selline ilus, täpne. Ai, mis silmakene. Midagi nagu tuleb. Kus juures jah, see isegi nüüd silma peal ta nagu töötab. Õnneks ripsmedus on ühel õigel naisel alati kaasas, nii et sellega probleemi pole. Ainuk asja on see, et tahaks ikkagi selliseid suuremaid ripsmeid. Võtad vati ja proovid nüüd need vati kiud saada endale ripsmetesse. Ja... Oje! See ei pidab päris nii minema. See ei olnud päris see efekt, mida ma lootsin. See peaks tulema nagu tagasihoidlikum. Ja need vaiti kiud töötavad siis nagu kunstripsmed. Et sa põhimõtteliselt tekitad endale siia ise lisa ripsmed. Ja nüüd värvitsin. No ma ei tea. Suured huuled. Sa ei saa minna peole ilma suurte huulteta, sest suured huuled lihtsalt meeldivad kõigile rohkem. Võtad klaasi ja... Noh, me kõik teame, mis selle klaasiga tegelikult teha. Tuleb tõmbad vaakumisse. Ma ei oska seda vaakumit tekitada. Aga noh, ühesõnaga, kui klaasist pole abi, siis tegelikult alati saab internetis tellida endale ka abivahendid. Aga tegelikult natuke läheb ikka paista. Ma kardan, et kui ma siin palju lolli mängin, siis ma käin nädal aega siniste ultega ringi. Kui sa tahad endale põselohke, lihtsalt tõmbad nagu põsed sisse ja topid need pliiatsid siia. Ja kui lahti lased, siis... Ma annan alla. Võtad kleeplindi ja teed endale silmadele siis... Sellised väiksed triibud. Nii. Ma näed siia kleeplinti. Näed siia väikse riba. Ja kui silmne pälja nagu oleks peksa saanud, siis on kõik õige. Ja võtad silmavärvid. Silmavärvid ka tavaliselt ikka kellelgi kontoris on. Laenad. Värvid nüüd rahulikult silmad ära. See on siis selleks, et tuleks muster. Sest tavaline, noh, kui sa värvid lihtsalt pruuniks silmad kõigil sama meik. Täitsa igav. Ja... No kuhu ma sellisena lähen? No ma arvan, et ainus asi, mis mu välimuse praegu paremaks saaks teha, oleks see, kui mul oleks hästi peenike nina. Sest noh, millegi pärast leitakse, et peenike nina, ilus nina. Ja selleks on siis vaja tavalist pruuni värvi ja tange. Tõmbad siit pruunist värvist läbi nende tangidega. Tõmbad nina peale joone. Võtad värvi ja tõmbad. Ma näen nagu kloun välja. Parim on see, et ma tahtsin peole minna. Minu idee seisnes selles, et ma teen nüüd ilusaks. Ma olen peole. Ja no nüüd, noh... Ma ei soovita ühtegi nippi neist täna järele proovida. Oli tore, alati ei saa kõik õnnestuda. Elus vahel tuleb ebaõnnestuda.